Temaşeyê ma ercîyaye, bernameyê Tanî Adirî êro hanî ku Semsûr de, girêdayê Aldûş, yanî nameyê Tirkîye Gerger de. Ma amê tîya miletê ma Ermenî, Suryanî tîya zaf bî vercu ra. Ma semedî, ma zana ma semedî amê tîya. Ma pîya bîya sergera şima pîya bivîne, bigeyre. Halê çîta, halê çîta, sersek mina da cêrîta, keşka şêra, bûka egîta. Lê xanî mal bav hevala min lê kirî, teq pencere lê vekirî. Lê hevalê mergî zovangê tewir gemîne fîncana ser av zêr kirî. Gal duş bişewite, gize qaqe, dîk merîşka şaqe şaqe. Lê hevalê merî vî kelê rinde, zavay lîyaqe. Temaşa ma ercayê, ma anî ku Aldûş de êro, anî ki girêdayê Semsûrî yo, ma anî ki zerê pîzeyê Aldûş de. Ma amê ju kîye, dayê merheba to rê. Merheba. Ma eşkenê to bişinasne? Ma ez Zayda ya, Zayda. Zayda. Şima xêr amey. Xêr mîyan de bî. Şima se kenê, weş ê? Rind î, şima senîn î? Ma jî rind î. Mi ti dîye, sewinmiş bîya, mi ti tanişmiş kerda. Sağ ol, berxudar bî. Şima se kenê, şima wext şima sên vîyareno? Ma rê hîç qalê xo bikere. Wextê ma, wextê ma rind bî. Wextê ma rê erebey çinê bî. Wextê ma rê ma veyv bî. Ma veyv bî amay, ma ustur ra amay. Tu veyvê ena dewa yanî, Ardûş ra wa? Ha, nê, veyvê ma, ez ame tîya, Kolik ra ya. Kolik ra ame tîya? Ez Kolik ra ame tîya. Ti çend serre zewejîya wa? 17 serre bîya. 17 serrî. 17 serre bîya ez bîya veyv. Çend serr ti qedîya? 44 o ki 5 o. 45 serr o ki ez bîya veyv. Zaf bîyo. Bîya veyv. Qeçekê ma heme bî girdî, abo min û banê ma ama tede vistirîya mi estbî, vistewra estbî. Keynekî bolî bi, mi şeş keynekî kerdî veyv. A mi lacê mi nêzewcêne, di teney lacê mi estê bêkarê. Bînê heme ma kerdî veyv. To çim de o nêzewco bêkar tu vana? E, bêkar o wele. Mi rê ez bol üzülmüş bena. Zû Hikmet o, zû jî lacê mi psîkolog o, Îstanbul dir o, dixtor o. O nêzewcêno ya. Serrê ci bî 40, ez se kena nêzewcêno. Qarişî nime be. Şima wext, şima seyîn veyve kerd a wextî? Veyvey mi, wele veyvey mi çîyê nêbî. Veyvey mi, mi vero estî bî. Hema şewa, şew veta girota arda tîya. Ez heywanî ame tîya, ew çinê bî, ereba çinê bî. To verê co zaman dî bî yanî? La verê co çiçî bî îşte. No birayê nîyajda mi bî. Îşte zor ez dayê ci. Şima jumnan dî bi verê co? E, nê. Şima verê co nêdî bî? Ameyê ci remayê. Zey nika nêbî. O ameyê key ma se, ez şîyên kê dedê xo. Ke ameyê kê dedê ma se, ez fina şîyên keye. Ez het nêvinderdê. Şima jumnan nêdîne? Nê, ma dî, ma pê de xeberî nêdayê. Ti eka tamê tîya Ardûş, tîya wext şima sên vîyarîyeno, yanî? Wextê ma, ma amey hala ceyran çinê bî, aw zerra de çinê bî. Ma şîyên ta qaw kot ra, roj de 20 donim ma aw ma ardên. Çar mengî mi pêrandê xo ra xeber nêgirot. Ray çinê bî, çîyên çinê bî. Tîya ma xerîbî, ma meraq kerdên. Ha bado ray jî bî, ceyran jî bî, aw jî bî. Bî weş. Ma tîya ra sifte hez nêkerdên, de misaya. Mi rê tîya weş nêbî sifte. Ti hênî musawa tîya ne dewe? Eda misaya. Nê? E. Key qeçê ma heme şî teber, keynekêna Îzmîr de, zûya Almanî de ra, di tenê Îstanbul de, zûya, lacekêne jû Îstanbul de, merdimê mi, birayê mi heme Îstanbul de rê. Pêranê min ê Kolik de. Emê Kolik de uca. E, pêranê min ê Kolik de. Rind o. Allah boka ma naye verdo. Ma qeçî heme kerdî gird, Allah rê şukir. Ma heme zewicna, îşte di qeçekê mi mendê. Di qeçekê mi, ez bi çî nîmend. Ti fek nêra vera de. Ê senî zan wa ana bikerî. E, wellahî nê, ha, ney qayîl a ney bizewicna. Ha, ney qayîl a emser bizewicna. Ê. Çiko tiya şima kar bikê, se kenê şima? Wext şima senî derbaz benê, ser sibê urzenê şima se kenî? Wele wextê ma hind ma rê bes keno, meymanî, yemek, qeçekî, hind ma, hêç ma vera nêresnenê, ma veng nêşenê vinderê. Yanî şima çi fekî mekî çi ra ramenî? Henarê, gozî? E, goz. Henarê gozî estê îşte, şima wenê. Hezar henarî jî estê, gozî jî esto, încîl jî esto. Şima semedî rotiş jî kenê? Dê, ma nêroşenê, ma rê, ma xo rê wenê. Semedê xo wenê. E, ma nêroşenê. Ma çiftçî nîyê. Ma çiftçilixey nêkenê. Semedê wer şima peyda kenê. Wer ma rê, ma xo rê erînenê. Ma rê dostî anê, kerway anê. Çî bol o. Hela dana şarî, çî bol o yanî. Allah rê şukir. Dayê, mi şawit torunê axa wa, eşkena qisê ma rê verco bikerî, qisê xo bikerî. Ez kena. Ez eskî Kextelî ya esasen, ez Kolikij nîya. Hema ma dedayê xo nêdî, dedayê mi ci rê vatê kê Bersûm Axay. Axa bî, yanî axay verî kotlixey kerdên, çî kerdên, ey nêkerdên. Ey feqîra rê yardim kerdên, cinê çira dayên, wer dayên. Şew de 80 merdim bandê ci ser ra rakewtên. Şeş, belkî 10 tene cêrî ci estîbî. Xizmetê ci, xizmetçîyê ci estîbî. To rê vaca ê ma, ma nêdîyê ma. Pîyê ma, ma heme werdî bî. Kalikê mi îşte wino pirodayîş vicîya, dayî piro, pîyê mi, dedê mi, heme orta de mendî. Pirodayîş çi vecîya? Ay soyqirım Ermenîya de? He, soyqirımîya Ermenîya. Dayî piro, ka pîyê mi ê heme her cî can de mend. Yanî o axalixey, maxalixey heme şî. Yanî dedey mi xo ver bidayên se, heta Anqara ci dest bî. Ey nêzana do hina bibo. Ey nêzana va yanî çîyêndê hunî çinî yo. Nişka wana wext fetelîya ser. Finê de kerdî yanî. Ha dedey mi, ê de bado dedey mi wend bî. Dedey mi wend bî, ez jî ancî wend bî awqat. Be pîyê mi, dedê mi ancî heme top bî, ancî eynî zeydê verîya topî bî. Ancî meymanî ray kerdî, ancî qîmetê ci bol bî. Allah'a çok şükür. Yanî ma pîyê mi îna bol zorlixey çekmiş kerd. Yanî şima bi xwu okey Ermenî ney? Ne Ermenî ma canım, ma Ermenî. Ma nika jî Xirîstîyanay kena yanî. Ez Xirîstîyan a. Ma Xirîstîyanay kenê, yanî tiya ma eşkera kenê. Yanî hala jî yanî ma rê tim, yanî bile ma biza xo rê jî vanê gawirî. Biza xo rê gawir. Hanî yo îşte, ma se kerê, ma hîna hema ma heme way birayê. Yanî ma însana ra hes kenê. Mi rê biranê mi zey birayê min ê, wayê min ê, ma ayrım nêkenê yanî. Ma rê Raşt, jog o Hristiyan û Ermenî bo, nê, yanî ma rê ferq nêkeno. Ma rê ferq nêkeno. Ma heme way birayê pê. Ez jî karê îna kena, ê jî karê mi kenê, ma pîya guwenê, pîya geyrenê, heme çîyê ma pîya wo. Yanî. Yanî o soyqirım nêveradîne, hema zî nika bek şima ma zî ok bî, mîr bî, yanî axa bî. Ne, axa bî. Dedey ma axa bî. Yanî nêverda, kiştê men. E, bi xo xo. Bi xo îna vato va ma nêkişê, çîyo xo çekerdo aw mîyan. Dedey min û birardê xo çîyê xo çekerdo aw mîyan. Vato ma asnaw zanê. Hetan, hetan ma şenê şirê. Hendayên perey daw gewendeyên. Vato ma com ke. Vato wa çimandê ma qarşîya namûsê ma, keyneyê ma, wa çimê ma nêvînê. Çimê ma tehmîl nêkenê. Wexta bi xo xo aw kerdê, aw di şîyê yanî. Aw de fetisnayê. Aw de xo fetisnayê yanî. Tamam dayê, semedê qisey to spas kena, berxudar bî. Allah to ra razî bo. Xatirê şima. Ma oxir bo to rê, Allah to ra razî bo. To persê ma kerd, Allah jî persê to bikero. Allah şima de bo. Tim bêrê, meymanê mi bê. Ma bêrê, ma bêrê. Înşallah, înşallah. merheba to rê. Merheba, merheba. Senî, çi est çinî ko? Çi zana se. Va ti senîn a, ti rind a? E, rind a oğul. Ti se kenî, ti zî rahat. Ti zî rahat a, rind a. Ti se kenê şima, senîn vêreno wextê şima, ti se kenê tîya? Wextê ma çi zana, winî ravêreno. Ravêreno? E, emrdê ma ra çin o, yo do se bo. En rind emrê to çi bi? Wext veyvatî de eşkenê ma rê qisey kero. Wext senîn bîya veyve, uca veyve senîn bi? Veyve, etîya ra naya qatir ser berda Olbîş, dew. Ama endêke. Verco şiyayîş amayîş çinê bi? Est be, şiyên ameyên. Wexta îşte bîya veyv pêranê mi şî Mardîn. Bado zî ez şîya. Ze hewt mengî uca menda fina ameya. Ti çend serre bîya veyve? Ez 17 serre de bîya. 17 serre bîya veyve. To zaman verco dî bi yanî? He? To zaman verco dî bi? Zaman senî? Zaman, zaman. To verco dî bi? Mi dî bi, e, mi dî bi. To tera hes ke şima zewejî? Nê, mi hes nêke ci de. Mi ci de hes nêke. Henqerek mi dî yanî. Mi dûrî ra dî. To dûrî ra dî? E, dûrî ra dî, amey wastî, ez daya ci, mi va medê, medê, ez daya, ez se kera. Ên çi şeşe? E, se kera. Verî zey nikaya nêbi, verî zor ra dayê. Verco pî merdim vatêne çi o bi? E, e. Biray kesî, pî kesî vatê, o yo se o yo. Wa qe keynek vaco nê. Mecbur. Qiseyîne ser qisey çinê bi yanî? Ha, qise misey çinê bi. Şima a wext dewe, bîya veyve şîya dewe? E, şîya dewe. Şima wext dewe çi kar kerdêne şima? Ê kar ma palî kerdê, velg cinayê, velg şîyên, patîlî kerdên, çi zana ma şîyên geme. Çarî ma şîyên ardên wegrotê. Şelaga. Karê şima cinîyan da zor bi? E, zor bi. E, hema pêranê mi Vank de bî. Uca de îşte lec bî. Ma sifte yanî keynek bîya se, Vank de bîya. Behdo berda Olbîş, uca de pê kiştî. Uca ra ma vicîya fina amey dewda pêrandê mi. Kiştişî o qisey ti kena, kiştişî ermenîyan? Nê, nê, o nêbi. Ha, lec kerdî. Jew uca de kiştî, ma vicîyay. E, ha, o nêbi. Day pêro vecîyay. E, e, day pêro ma vicîyay. Winî bî. Lec bol bîyên, dew de, dewda ma de zî bîyên. Vank de. Keyna Vankî bîya. Uca de lec bî, jew kişîya ancîna, çi zana îşte. Fina pêranê mi vicîyay şî Mardîn, Mardîn ra şî girotî ardî. Uca de biray mi ko de kiştî, çi zana. Bol ma rê mi ney dîya. Ay verco, verco zî eko hema, hema dewam beno yanî. Hema zî kiştiş esto, pêrdayîş esto. Cahiltî esta. E, e. Newe zî ma şîyê Îstanbul. Newe zî ma. Goçber bî şî uca? E, ma key xo berd uca. Ma amey bi tîya bo, tîya de banê ma yo. Eno banê ma yo. Bado ma şî Îstanbul. Tamam dayê, sima qisey to berxudar bî. Kê to awan bo. Allah to ra zî razî bo. Sağ ol, oxir bo. Miqatê xo bî. Oxir bo. Sağ ol. Çamur taxtere, seyrat nan dexte sere, ir muradin ha sere, vernek Zeynoyî. Merhaba. Xeber bi to rê. Sağ olasın. Şima xeyr ameyî. Xeyr mîyan de bî. Şima senîn ê, weş ê? Şima de ser ameyî. Çim weş bi, senîn ê? Rehat ê, ma weş ê. Şima kot ra ameyî? Wellahî ma Amed ra ameyî. Amed ra. Evet. Çiman ser şima ameyî. Şima xeyr ameyî. Xeyr mîyan de. Ma seke de tifîga virazenî, seke de. Ma tifîgî virazenî. Nîna ma tamîr kenê. Tamîr kenê. Ez 55 serrî yo ke nîna tamîr kena, virazena. Tifingî virazena. 55 serrî ti tifîgan virazenî? Tifingî virazena. Sifte merangozey kerdê. Birayê mi marangoz bî. Ey kam ra musay marangozî? Ey bi xo misa. Kendi kafanda. Yani bi xo xo rê misa. Bi xo xo rê marangozî musa. Bi xo marangozî misa. Pîyê mi osta bî, ostayê dêsî kerdê. Pîyê mi dêsî kerdê. Baba, dês nanê ro. Dês ronayê. Dima ostayê ayran bî, ayrey. Ayrê awi. Ha, areye. He, areye. Areyê awi. Ostayê înan bî. Ay kar Ermenî kerdine. Evet, ma Ermenî yê. Kökê ma Ermenî yo, ma Olbîş ra ameyê, Olbîşicî yê. Yani o kar tu qisey ke, yani zafîne van Ermenî ken, semedê mi va. He, ma Ermenî, sulaleyê ma Ermenî yo. Hala ma, yani newe ma Suryaney kenê. Ma Olbîş ra ameyê, ameyê tîya. Ez werdêk bîya. Ma dewe de biradê xo ma marangozey kerdî, marangozey mi rê weş nêbî. Ez şîyê mektebe, ilkokul, şîyê mektebe, mi nê tifingî mi rê meraqî bî. Tifingî virastî. Meraq nêbû, nêmusay? He, he, meraq, mi bol meraq kerdî, misay ez. Bado ma dew de ma rê heqaretey kerdî, Olbîş de. Dewa ma newe, nameyê ci Köklüce o. Verên Olbîş o. Şima ci ra ameyê a dew ra, şima ray ser ra. Olbîş nameyê Kurmanckî yanî, nê? He, Olbîş Kurmanckî yo, Zazakî yo. He. Yê ma newe zî kerdê Köklüce, virnayê nameyê ci. Ma oca ra ameyê. Dewa ma 220 keye bî. Newe 10 keyeyî mendê. Dima ma oca ra ma rê heqaretey kerdî, ma vicayê, ma rê lec kerdî filan. Ma va ma rê tîya nêbeno. Şima dewican dir da pêro ya? Dewican, dewican ma de kerdî. Ma yanî lec kerd, ma vicayê. Ameyê tîya 55 serrî yo, ez tîya de nê tifinga virazena. 55 serran tepîya amey par va ti emeklî bîyê, va ti da nêbenê. Lacek şî Anqara de kewt sinaw, sinawê tifinga, tifingî virazo, kewt sinaw, oca de sinaw qezamiş kerd, ame tîya de Adıyaman de ci rê ruhsat day, İçişler Bakanı ra ameya ruhsata ci. Evet. Newe ez emeklî ya, yanî ez nêgirwêna. Yanî xo rê yena tîya ama nêgirwêna yanî. Ti nêxebetî, wext to de derbaz nêbeno. Ez xo rê yena uğraşmış bena yanî. Evet. Ti her çî tifingan virazenî yanî? Ço arezê bi her çî virazenî? Her çî ma virazenê. Ruhsatlî. Nê ruhsatlî nêbê se ma rê yasax o yanî. Şima nişkên virazê. Ruhsatlî virazenim. Ti zanî tifinga keleş beno, devançe beno, ruhsatlî heme. Heme, ti hemin eşkên virazê. E, hemna ruhsatlî ma virazene. Ruhsatlî nêbo se yasax o, nêbeno ma rê. Heme tu malzeme peyda ben tu eta. Malzeme her çî esto. Ma, yanî her çî ma virazenê. Ma motorî virazenê. Xizarî şon virazenê. Xizarî ma virazenê, yayîqî ma virazenê. Gerger de çi çî esto se ma hemî çî virazenê. Motorê aw virazenê. Ma çi ceyran şirî heme virazenê. Hemî ma virazenê. Ma yanî tamîr kenê. Yanî qeçekî newe, qeçekî yanî tîya de girwênê. Ti zanê. Ez yena xo rê cîna hete vindena. Ma şinê Adıyaman, Adıyaman de kilîse esto. Ma şinê Adıyaman. Şima şinê uca? Ma şinê Adıyaman, ayîn kenê. Şima her aşme şinê, her hefte şinê, şima senî şinê? Meng de finê, di finî ma şinê. Dûrî yo ca çikê, 100 kîlometre yo. Evet. 100 kîlometre dûrî yo, ey ra ma nêşenê, yanî her hefte şirê. Yanî şima wazenê her hefte şêrê? Ez îşte sifte werdêkey ra ez bol perîşan bîya. Yanî fiqareyê estibî. Ti zanê, hacetî ma nêşay xo rê bigîro, ez çehar finî rema şîya Adna. Adana. Çehar finî şîya Adana girîya, girîya, mi nêşa bigîra. Fina çeharî şîya girîya, mengê, di mengî girîya, mi perey girotî. Wexta 200 kağıt. 200 kağıt mi girot. Ame mi xo rê hacetî girotî, ondan sonra mi başlamış kerd nê îşî rê. Tay merdim zan en karê şima bikero. Evet. Senîn ê doman momanî qic micî wazenê enî kar bimusî yanî? Nêsenê, nêkenê, nê. Kes nîno tîya çiraxey nêkeno. Çiraxey vanê ma rê perey bide. Perey zî kes çiraxey nêkeno tîya de. Çiraxey kes nîno nêvano. Yanî ma bimisê, xo rê senat bimisê, kes nîno nêkeno. Ancak qeçê ma kenê, ti zanê. Evet. Ey ra îşte no welat zî hunî yo. Verco senat bimuse, bad bê peran xo ra bi xo yenê. Îşte bimiso senat, bimiso ki bado perey bigîro. Senat zî nêmisenê. Tîya qafayê cîna qalin o hebekê. Vano pere bêrê. Ê ma, kokê ma kotî de esto se heme senatkar ê. 12 keyê ma bî. Ê Ermenî ma heme senatkar ê. Heme senatkarî bî. Dew de. Xurt o. Zey sanayî ya bî dewa ma. Dewê şima? Qalaycî estbî, çilcî estbî, marangoz estbî. Ondan sonra qalaycî estbî, nalbend estbî, herî nale kerdê. Jo dewe de neme bibî? Dewe de, jew dewe de. 12 keyî bî ma heme senetkarî bî. Zey sanayi bölgesi ya, mahaleyê ma, mahalle ma estbî oca de. Ma 12 keyî, 12 keyî bî. Evet. Newe. Ay, uca senî xerepê yanî? Uca şima heme goş bî, bî vila? Heme lec kerdî. Lec kerdî, pê qisqanmiş bîye pêrê. Lec kerdî, pê kiştî. Belkî dewda ma de 50 ten vîra mi yeno merdo, yanî kiştî, kiştî. Kiştî, mesela o keye şî, o kiştî, dewij kunu jomnan, dewij jomnan kişeno. Îna kişenê şinê, ê bînî şinê, tu îna ra kişenê o şino. Ê ma, ma nêkişt şukur, ma va ma de biremê, ma, yanî ma rê na dew nêbena da artık. Lec kerdî, ma rê heqaretê kerdî. Şî bostanê ma xerpnay. Ondan sonra rezî xerpnay, ma va ma de şêrê da, ma vicay dew ra. Merdimê ma her kes hetêna şî. Tan şî Îstanbul, tan şî Almanya, tan şî Sêwreg, tan şî. Heme bî vila yanî. Heme bî vila. Yanî çünkü ti qisey kenê, yanî herhalde 50-60 serr verco ti qisey kenê. Yo dewe de heme kar anca. Newe, yanî bi zanyarî anca. Newe 12 keyî mendê uca de, dew de. 220 keye bî. Newe 12 keyî mendê. Aynen, ê zî pêra lej kenê. Apo jo tiya tembur esto, to, ti dane pero? O, mi vê zî dayê piro, werdî bîya şîyê mektebe, mi bi xo virastê, mi dayê piro. To tembur viraştên, to? He, tembur virastê, mi bi xo dayê piro. Feqet o, no radyo madyo vicese, mi ê virada. To terekna? Mi virada, evet. No fi ney dayê piro. Kalikê mi zî saz dayê piro. Kalikê to zî dayê piro? Saz dayê piro. Birayê mi zî girdî zî saz dayê piro. Mi zî da piro. No fi no lajê ma warist. Ey şî kurs, ey zî da piro. Mi va ez to rê sazêndo rind viraza. Ano saz mi virast tuêr ra. Ano saz to viraşto? Tuêr oyma aşanayê, ey aşanayê. Vina ma bon teyela vine. Tamam, şene jo hunermendê ma xurtî yo. Hem saz virazeno, hem tifîngan virazeno. No mi virasto. Heme. Tu en darê çi ra viraşto? Darê tuêrî yo, tuêrî. Darê tuêrî. Tuêrî yo, mi aşana no. No aşana mîyanê ci vet. Heme tenik kerd. Bu no qalneya ci no mi. Bi xo zereyê vet, ne? Evet, ma vet. Ma virast ci rê o xo rê ceneno. Ey rê özel mi virasto. Tuyerek ti bikerî saz tembur, ti senî mesela van ena dara bena saz, ena nêbena saz? Dar saz mîyanê ci zerd o. Mîyanê zerd o. No botiya sipe esto hebekê. Evet. Yanî no sipe hen rind nîyo. No mîyanê ci zerd sağlam biyo. Nê ki ana nê şûvê ci estê ya, nê çizgiyê ci. Hana doğru ese, ey ra saz weş vicêno mesela. Hana da delxelê o delxelê. Vengê ci weş vicêno mesela. To bi xo viraştene? He, no bi xo virasto. Gava ti qicî bî, ti marangozî bî, ay? Marangoz ey ma kerdê, virastî îşte wexta. Newe mi didi virastî, ci rê jew keye dir o. Jew di werdî yo abi. O mi va werdî yo to rê, mi va to rê jew do gird viraza. Çend roj de jo virazenî? Hîrê roj, çar roj de no aşana mîyanê ci veto. Hîrê çar roj to zereyê veto? Tabî zor o, yanî qolay nîyo. No înce înce vicêno, tenik beno. Tenik tenik. He, 3 milîmî vicên maneno tiya no darê ci. Darê 3 milîmî maneno. 3 milîmî, he. 3 milîmî maneno. En tembur mesela heme ti hesenenî, xêrcê têlanenî. Çend roj de ti kenî qedinenî? No hefteyên de qedêno. Hefteyên jo. Nê zorî yê. Ê tayê hazir virazenê hema parçeyî nanê pa. Yanî ti to ra vana yanî. Ez hunî ya. Hefteyê ke ti virazênî, hoyt roj de. Hefteyê de ancax virazêno. No hebê tern, tern virazêno. Tern o se. Dar tern o. Dar tern o se virazêno. O do no hebê beno wişk. Bado ti do hala doğru kerê. He, doğru, bado hala doğru beno. Abo, wera ke ez cihan to de, ceyê to de ben, ti tifîngan virazênî, hacetan virazênî, tembur virazênî. Ma heme çî ma, kafayê ma çalışmış beno. Raşt a. He. Hadi xatir bi to, miqatê xo bi, xebet bo. Çimanê mi ser, sağ olasın. Birayê, merheba to rê. Merheba. Qewet bo. Sağ ol, şima xeyr amey. Xeyr mîyan de, senîn ê? Sağ ol, şima senî? Sağ ol. Ti çi virazên tîya ke? Wala ma qelay kenê. Qelay kenê? He. Ti çi virazenî, qelay çi kenî? Wallahî na tewaya ardê ma qelay kenê. To enê bi kolyan ti veşnên tîya? Ez tîya kolyana virazena. Ma adir wekenim, ma tîya qelay kenê. Adirê xo bi kolyan kenê we? He, ma kolyana veşnenim. Ti heme çî qelay kenî yanî? He. Baqir olarak ma heme çî qelay kenî yanî. He. Yanî enê karê to, zanatê to serî çi yo? Bakırcılık, sobacılık. Sanatê ma no yo yanî. Heme ti soba to xo virazenî? Ma xo tîya îmal kenê. Ti îmal kenî? Ma virazenim, he. Tasîkê xo. He. Ti virazenî? Heme çî ma tîya virazenim. Ekena to viraştena? He. Ma viraşta. To viraşta. Ena ti virazî çend roj to, çend saet to gêno? Wala saetê de mi nêgîno yanî. Saetêk to nêgîno? He. Ti çend serr en kar kenî? Wala ez yanî no baba meslegî yo. Pî to ra, to pî ra musayî? Pîyê min o jî tîya de. Nezdî 45 serrî yo pîyê min o tîya nê karî, nê meslegî keno yo. O pî to kam ra musayo yanî? O çend serr kerdo? Ey 45 serrî yo ey tîya de kerdo. Ey jî kalik de yanî. Kalik xo ra musawo. He, kalik de xo ra musawo. Senî ya, karê şima zê vercî ra senî ya? Wala karê ma zê ver ya çinî yo. Yanî bakırcılık mesleği olarak tîya merdo yanî. Kişta nê welatê ma Gerger ya, yanî bakırcılık olarak çê nêmendo. Yanî heme çexê elemîyonî bîyê, çexê çelik tebaxî bîyê. Wina yanî. Bî modern yanî. Heme bî modern yanî. Enê sus mus ti bi xo heme çî dan, ti dan pera? Ha, ma tîya susê ci jî danê. Evet. Eno çi go zê wele to eşt ser, a çi ya to eşt ser? O nişadir o ez erzena ser. Nişadir? He. Semedê çi erzenî? Nişadir ma erzenê, no germ beno se o pak keno. Na jî qelaya, sawanim ci. Sawanim ci? Ha. Beno sipe. Beno sipayî, semedê. Ha, ha. En karê, en zanatî karê qelay, zafê karê, mesela en bölge de vanê karê Ermenîyan ê. Ha, doğru ya. Raşt a. Doğru ya. Şima zî Ermenîtî esta ya? Esta. Nê? Esta. Quran sanatçı merdum belli yo. Ha, doğru ya. Yanî en kar û sanat heme îne ra yeno. Ma ra ana pî ma, pî ma ma ra qisey kerdine. No kar xo ra baba, mesela girdarê ma ra ma ra mendo yanî. Ma ra sayê, ma jî îna ra misayê. Ma yonî dewam şino yanî. Verco çi kîye de bibi heme çî şima viraştine. Yanî o gu aw boro, o gu do boro, o gu nan boro. Heme çî ma tîya de viraştê yanî. Koçikê şima viraştê. He, koçikî bi. Yanî sînî bo, sihanî bi, tasî bi. Yanî heme çî ma viraştê. Meşkê verênî bî ma viraştê. Meşkê asinî. Do viraştê mîyan de. Ay çermî nê, nê? Nê, ê sacinî. Ê sacinî şima viraştê. Desta dardvistê cora. Ewna nêrdî yanî. Eka ku merdim vercu bi îhtîyacî girotene. Yanî semed çi? Semed ser de nan borê, ser de aw bişimî. Eka vana yenî gênî pê ku sus ya coke binan ro. Nika jî no baqirê ma bîyo sus îşte. Yanî sus nîyetîna xo rê îşte koşeyan de ronenê. Duwaran de alaqnê. Duwaran de emin kenê. Nika sus olarak kullanmış kenê. Senî en kar ku domanê qicî şenekî jo wazeno bimuso ya nê? Wala, yanî no bakırcılık, yanî her kes nêşeno. Qelay işi özellikle kes nêşeno bimuso. En zerrê Gerger de tu tenê? Ez tenya menda. Jo tenê menda. Jo nîno nêmuseno, tu jo nêmusnenî? Nêmuseno. Heme şinê ya tekstîl ra uğraş benê ya çi zana. Îner goya daha rahat. Heme şinê Îstanbul, Mistanbul, kes tîyana nê meslekî nêkeno yanî. Eke to ra dima kam en kar bikero? Daha mina dima daha ra qeçî ma de bêrê. Ê jî bikerê se nê karî dewam kerê. Yoksa no kar daha yanî kar mireno. Mireno yanî. En zerrê kolyan erzenê ci xo zê tenûr o, nê yanî? Ha. Tîya, verê tîya kura estbî. Kure. Ma dest a çex kerdê. Ha, nika jî ama dînamo taxmiş kerd û o xo çex. Daha kerd rahat. Ha. Nika hebe teknolojî ma ayak uydurmuş kenê yanî. Ha. Qewet bi to rê, bereket bo, miqatê xo bî. Xatir bî şima. Hadi oxir bo, çiman ser. pirrê laşero, tayê gewre, tayê sûrî, sonê dîna fetelî. Ama qewet şima rê. Gerek koprî sirser viraza, koprî sirser. Koprî ser. Koprî sirsî. Koprî sirsî. Ha. To qey çi kerd sûrî, ti kenê raşt? Ez kena bibirna, ona bibirna do hala. Ti kenê sûr, ti kenê raşt, bibirnayî? Ha, bibirna, fina çewt kera, ha, sirsî haletî bîro acı. Ha, ti kenê sirsî haletî? Ha, sirsî haletî ez kena viraza. Ti danê serê? Ha? Ti danê serê sirsî ro? Ha, kena sirsî qayna, kena sirsî şiro ucay ser. O pey cite kenê? Ha, pa cit bikerê. Pey cite kenê. Ha. En kar to, ti ça ra musê, ti ça ra yeno, ti çend serr en kar kenî? Ez a 50 serr nê karî kena. Ma tiya nêvêşi? Ha, 50 serr. 50 serr. Ha. Verê cora? Nê, verê cora nêmisa, ostayê mi estî bî tiya de, ez et misaya. Ê kam ra musayî? Ê, ne, nêzana da kê ra misayî bî, rewna demir şî bî. En şima tiya çi virazenî karê demir de? Ma dehrî virazenê. Karê asin de? Ma dehrî virazenê. Torzenî virazenê, zengenî virazenê, sirsî virazenê. Çi malzeme bibo tebera bîro ma virazenê. Yanî çigo pê şima erd bikenî, cite bikerî, çigo dar, darî marî. Dar ma het çin o, dar pak asin o, dar çin o, ma asin ra. Heme çî asin şima. Ha, asin ra ma virazenê. Jo sirsî çend roj to gînen ti virazenî? O nîm saet virazena, nîm saet. Jo sirse? He. Endike rehet. Ma Maraş ra anê, hazir uca birnenim, anim tîya virazenim. Eke ti darîz virazenî, sirsî heme çî ti kenî sûrê, nê? He, tabî ma kenê adir kenê germ, hala ma virazenê. Ewil her çî kenî sûrê xo, danê piro. He, ma danê piro, ma anê doğru kenê, anê çerxî feka, fina awa ci danim ci. Kenî mîyan awî jî? He. Qey çi mîyan kenî aw? Esker danim ci, eskerê ci ma danê ci. He. Zewbî xam a, nêbeno. Yanî xam maneno? He, tabî xam maneno ya. Dehrî, torzên, heme ma awa ci danê ci. Awa danê ci. Enî kar, zanaat, karê zanaatan, yanî ey birayê ma ermenîyan zafîne ê en kar kerden. Kar ê sanatkar ê bî. Newe bolî bî da, ê bîna ra bî bolî. Ê bîna ra bî vercî bî. Ama tiya zî tiya de ma xo xo bîm yanî, kes çinê bi. Şima xo musay nê? He. Ma xo yanî Suryanî yê yanî. Suryanî şima yê? He. Şima Suryanî o zî mesela, ê Hristiyanî, hanî sanatkarî, xurt ê bî. He, ene minê ci ê bîyê yanî verî. Suryanîtî şima ma dewam kenê yanî? Ê dewam kenê, kenê, nêkenê, nêkenê. Nêkenê. He. Ama eslê şima Suryanî şima? Eslê ma, kokê ma Suryanî yo. Kokê şima ça ra amo tiya? Ez nêzana da pî ma kotî ra amo se da nêzana. En kar û gurev ti kenî henî, yanî ti heqî destê xo gênê yanî? La ma heqê xo êk danê, êk nêdanê, êk deyna şino. Çerx to fetelîyeno yanî? He, çerx beno şino yanî. Çerx beno. Yanî senî pere mere tede esto yanî? La îdare beno îşte. Îdare beno. Ma no dukan viraşt, girot, daîrê Îstanbul ma mir birarê xo ma de daîrê girot, nîtîyaya. Ma dolmişî girot, jû veşnay. Tiya dukanî vero. Ma fina jûna girot. Dawa winîya îşte. Dawa winîya. He. Şey, mezgê şima daha az xebet ken. Tiya, yanî, wayirê senat vejî, kar xo biyarê ca û yatırım zî bikerê. Çi roj şima kerdo? Ma hendê xo kerdo da, vêşî nêzên. En demir şima ça ra peyda kenê anî? Ma Maraş ra anê. Asin şima Maraş ra anê? He, asinî ma Maraş ra anê. Şima uca ra anê, şima henî şima tiya de virazenê. Çi çi îcab keno se ma virazenê. Enê çik tiya top bî û zê zixalê o çi yo? O komir o, ma pa gurwênê. Komir şima yê vêşnê? He, o Zonguldak ra yeno. O Zonguldak ra yeno. He. Şima yê kenê zerê? Ma kenê uca, îşte hawa kurek dana piro. Keno germ. Keno germ? He. Yanî adir beno wel. He. Beno wel, o veşeno. Beno, wina beno germ, ma danê piro se beno pihan yanî. He. Rast o. Qewet bi şima rê. Eyvallah, Allah razî bo. Miqatê xo bî. Bereket bi şima rê, karê şima rê. Sağ ol, Allah razî bo. Teşekkür kena. Sağ ol. Apo, merheba to rê. Merheba, merheba. Xeyr o, xeyr o. Xeyr o, şukur. Şima kotî ra yê? Şima amey çiçî? Xeyr o, şima xeyr o. Ma Diyarbekir ra amey, ma amey. Roportaj kenê. Roportaj kenê, dewij ma, ma dewijan jî kaş kenê. Evet. Se kenê? Teke ça ra yenê? Ez kê ra yena? To xerara kera xo dest şin. Ez xerar kera xo dest, ez şina sap biyara. Dewarî rê vaş biyara. Dewara vaş anî? E, vaş biyara. Çirî qey vaş maş tebera qedîyo? Zerre de esto da. Nê, nê, tebera hên dewar nêşin teber? Nê, ma nêşin, ê ma nêşin. Şima nêşin? Ê ma nêşin. Ma keso şiro çin o. Ez kalkeka nêşena şira dewarî ver. Evet. A, zobî jî îşte qeçekî çinî. Vaş maş to top kerdo? E. Semedê zimistanî. Tabî, sapê nebîye, uca de kuwa, hazir biyara dewarî da. Dewardir. E. Xêrcê şima çi dan dewar? Kepek mepek zî? Simer, kepek. Evet. Ondan sonra patîlî. Senî durumê dewar senîn o? Pere keno nêkeno? Ha, valla nêkeno. Mangayê ke 5 milyar, nika milyar û nîm danê tey. Ya, winî yo. Senî xêrcê wexto sên vêreno tîya ra vêreno, ti çi kar kenî? Bostan, mostan? Bostan tabii, mücadele veriyorum bu yaştan. Yanî ti xo ra nêxebetî, ti kunî? Ez a kar kena. Mesela zerzewat yanî sebze. Evet. Ma yetiştirmiş kenim. Aw dana, dol vara dana. Dola ma hewz esta. Gol, evet. Vara dana, îşte ma geçimê xo kenê. Qeçek Îstanbul de estê, ê jî ma rê perey rişenê, xeçlix meçlix rişenê. E, tamam, ê to rê pere rişenê bes o. Rişena ma weta nêrişê. Fekê ci şiknena. Ya. Tu xalcî şima têna tîya mendî? Kênekî de mi esta. Kênekî tîya mi esta. Pîya manenî. Tabî. Senîn tîya, zimistan şima senîn vêren tîya? Zimistanî kolî ma bol î. Ma kolî bol arde. Ma de sobanê xo wekeme, bero bikeme ze beranî. Beran ti zan çi yo? Senî nêzan beran, e. Tamam. Keyf şima ca do? Keyf mi tîya do. Nê, mi va ti gava kolî xo zî bifisin ta, keyf to yeno ca. E, tabî. Şima heywan ana tim zere de maneno? Zere de maneno, zimistan zere de maneno. Ê ma bizî çinî? Çarwa, yanî bizî mî çinî, mangeyê. Mangeyê estê. Hîrê mangeyê, jû qatir. Tamam, en emrê xo zî ti kara nêkoytî, maşallah, ti kar kenî. Ez? Emrê to çend serrî yo? 71. 71. E, bes o. Bes o, ma emir derg bida ma. Nê, nê, xeyr wa. Bes, dawa vêşî nêbika. Nê, o bid, bid, çi nêbeno. Yanî lazim o. Lazim o, lazim o. Ama ma guna işlemiş kemize. O to dest o. E, mi dest o nêverdanê, an başta ano nêverdano. Çi nêverdano? Ya işte sahte keno mi. Neredeyse ma îş lej keno. Nê, nê, o çi hewce keno şima lej kenê. Îşte. Gava weşî bibo, jo nebaşî ra çikê xeyr nêvîneno. Nê, gan weş, elhamdülillah weş. Tamam baba, hadi. Xatir to, ma xatir xo be, ma to ser rayra nêgêrin. Bime ser de. Sağ ol. Hadi öpüyorum, hepinizi öpüyorum. Temaşemercan, bernameyê ma Aldûş de, ma uca ra amê tîya, jo dewa, jo dewe zî Veng a. Vang. Vang, namê dewe Veng a. Vang, evet. Merheba to rê. Merheba. Ma şikê to bişinasne, namê to bi xêr? Namey mi Nusret o. Nusret. Senî birayê min, baş î? Ti rind î? Vallahi çok şükür, rind a, hewl o. Se kenî dewe de, senî wexto vîyarêne şima, se kenî? Wele wextê ma senî ravêreno, vinderdiş çinî yo. Ma karê zî nêkenê. E. Çike mi fam nêke. Yanî to fam nêke, zeke hirg karê ma xebitênê. Ama karên do belli çinî yo. Bostan o, baxçe o, îşte rez o, nebi karanê, xele o, hirg mewsîm de hirg çî esto, hirg çîya zî ma uğraşmış benê. Yanî dewar warî kenê, jew bizî ma warî nêkenê newe. Biz hîç zingurî. Qedîyay da. Qedîyay nê? Elemanî bî taynî. Merdim qedîya çi? Ti bi xo her çî kar dew anca yanî şima? Ancax ma karê dew kenê, resnenê. Rez mez şima zî est şima? Estê, rezê ma zî estê. Şima çi virazên rez, yanî engure ra çi virazên? Engur ra ma rib virazenê, pastêx virazenê, ondan sonra iskicî virazenê, qandê xo şerab zî virazena yanî îcabında. Şerab zî ti zanê virazî? Ez zana. Senî şerab virazî? Yanî hîç ana ma rê jo kêm vaje, belkî jo hevalê ser giran, ê zî xo şerab virazî. Senî şerab ti virazî yanî? Hey ma vaca se da hemin de meslegî mi ra bigîrê. Ay, ti zanî. Yanî xo rê qandê xo ez virazena, tayn virazena. Ya şerab zî bu semedê xo ti virazena teyna yanî? E, qandê xo virazena. Qandê xo semedê rotiş motiş nê? Nê, nê. En name Veng ça ra yeno, namê dewe ra? Namey ci Vang. Vang, nêzana, verî vanê Ermenîce ra yeno, manastir ra yeno vanê. Tiya ma gava rey ra mi va tiya zî jo manastir, manastir bib tiya ver zî. E, vanê, vatê manastirên esti bi tiya de, işte tey öğrenci yetiştirmiş kerdê, rahîbey, rahîbî. Zê mektebê yanî. E, mektebê ci yo, mektebê Xrîstîyana yanî. E, tabî bol rewna o, hezar û çend bî? 1010. 1010. Serran de falan, ya ma vacî 1000 ser ver co. 1000 ser verê coy nêda, yanî 1910 de kerdê onarimê ci bikerê. Yanî wextê Ermenî qetimî ra ver co. Verê coy kerdê qatlî, eminê ci bikero, kerdê onarimê ci bikero, zek xerpîya bî. 100 ser verê coy. E, bado dayê olay winî qarmaşay bîyê se terk kerdê, winî mendo, winî peyder pey yıkılmış bîyo. Pey, pey xere şîya ra. E, yavaş yavaş xilîyayo. Xilîyayo. Weşaneya we. Şima zimistan zî tîya manenê, nê? Heme yanî? E, ma zimistan tîya dir ê. Çiya zaf çend dewe, çend kê tîya estî? Tîya de nezdî 50 ke esto. 50. E. Xrîstîyan hîn verco estî, yanî têmîyan de ka, nê? E, têmîyan dir ê, taynî yê, hîrê çar keyî mendê zimistanî. Amnanî benê şeş hewt keyî. Şinê Sembol yenê. Ha, winî. Yanî wek merdim ma Xrîstîyan tîya esto, mesela o, heme co, heme co ca de yanî. E, jew ara dir ê, pîya yaşamış benê, îna ra jew zî ez a. Ti bi xo Suryanî ya? Qismen Suryanî ya, qismen Ermenî ya. Evet. Dedey mi Suryanî yo, neneya mi Ermenî ya. Evet. Şerab şima zî vanê zaf bol rind o, ana tamê zî. Ya mi gore rind o. Hetî Mêrdîn, Mêrdîn ser tîya. Mi gore rind a. Başqa zî, bîna zî ez nêşimita, nêzana senîn. Gama merdim xo bişim, hewce nêke bînan bişim. Ey ma nêvînenê, ma ra dûrî. Dûrî. He. Semedê ke şir tehm hê şir bîyar bor bin senî virazî, tehmê senîn, ê şima senîn? Emser engûr çinê bî. Emser veyşa bî? E, emser engûr nêweşî tey dest bî, engûr hêç çinê bî, mi nêviraşt. O hanî ke hîdî hîdî ben serd, ma cemedîyenî zî. E, serd o. Dewa ma rew bena serd. O ku yanî dor hîç berz û dover akerdî ya zî. E, aynen winî ya. Fek û yanî. Ma zaf nê, toz nêdejde xo zî ok nêke, nêb serd. Ma semedê ke vatî to berxudar bî, kê to awan bû. Vatê ziwan. Şima zî berxudar bê, Allah razî bo, heta tîya şima zehmet kerdo ameyê. Ma bol sewinmiş bî. Înşallah fina qismet beno. E, beno înşallah. Ma xatirê xo bî, xatir şima. Hadi, oxir bo. Sağ ol. Temaşayê me Tanya Adirê, berema ma êr Semsûr de bi, girêdayê Aldûş, yanî bi tirkî Gerger, ma yê dewê Vang de. Ma êr amê peramê bernameyê xo, hetan bernameyê bîn bimanî weşî de, xatir bê şima.